Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay o ita alawas ana pauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Dandani ka mutlag turpusan. Makaginawa mutla da tao, amang remedyo iti pagadal mo. Ikagumam ti agsapol iti trabaho, minton makaturpos ka tapno matulungan mo't dagiti addem. Wan tatang, nanang, tulungak ida apaman nga dan trabaho. Rombang laeng. Adal laeng ti makatulong kada kayo. Tapno saan nyo ang mapadasan ti rigat ang napadasan mi iti amayo. Imulam dayta iti panunot mo. No adal, adal. Dayta tigapuna ang mapangkaijay syudad. Wan tatang, jak tumat baybay ang dagiti kakabsat ko. Syakto timang tulong kadakwada, tapno agpapada kami ang makaturpos. Numalpas di adim. Isuntumat timang tulong iti adyon na. Wan tang, nang. Imbag ta nagbayad kan iti abang mo iti kwartom. Ni Rose, saan pa'y ang nagbayad? Nakitak mo't anawadwad ti kwartana, nana. Saan ka di pa yan nagbayad? Saan pa'y nga rod? Amang ano nagastos namanan, kat maitantan manan ti panagbayad na. Amang ano itid ng tumatlaeng, nana. Itad nanto, into no mayabulan. Kanayon lakas ta. Tiam mo kat inikkandag iti dadakkel na, iti pagbayad na, iti abang na, nana. Apay ngay nga rod, adi na itad. Ibagam tuman kan kwa na tagbayadan. Awan ngamin di ta kwarto na. Taibagak to inton sumangpet, nana. Imbili ni Nana Dorotea, ti abang mo kano. Ni, apay, manuti intang dan na kan ka, tas sikapay ti umay mangibaga. Awan intang dan na kanyak, imbilin na laang. Indanon ko laang matibilin na. Inak to agbayad no kayat ko. Sana si kakit din ti umay mangibagbaga, tas saan asika ti akin balay iti pagabanga. Pasensyan imbaundak laang. Sige, mapanakon. Imbagada lang kan ka, imay kamutan, naglaing kan, nagtulnog kamutan, nga awan mo't nga rod tangdan mo. Madlaw ko, kat saan ka naragsak? Numapan ni Monica ije kondominium mo, bro. Jakman amo bro. Demanding kan silosang amin. Ti kano pa nagselos, kat tanda ti panagayat, bro. Ngem no sobramat aselosa. Saan anaing kalintigan nga aramid? Sa bagay, makauma no nalabos nga agpaiso. No saan kami kung mga engage? Ibagak asaanin nga umuma ije kondo. Ha? Grabe kamat bro. Saan kayo pa yung agasawa? Hanggang nauma kan iti fiansaym? Makauma ti galad kan aramid na. Nalaing pa'y amang parnoy iti apa. Basit labanag, agpasugnod. Narigat nga rod no kasta. Yari kuman iti may sa aklase ti makan, analaka a makasuya. Ha? Ay, unay daytan a makasuya? Sweetheart, agpa-deliver ta dito iti makan. Saan ko nga amo ti agluto? Okay, sikan ti agorder. Nonya ti kayat mo, isumat ti kayat ko. Maturugak dito kondominium mo. Nga mamangano sa pulen da kadagiti dadakkel mo. Nagpakadaak. Amuda, adito'y tinapanak. Okay, nga minton bigat, ada papanak. Ada meeting mi kadagiti kakadduak, iti may sa analatak a hotel. Intun bigat nga agawidak. Mano ka tingal daw mo ijay? Di da pa imbaga, no manungal daw mi ijay. Kasta ka di? Pudno ka di ang meeting, ti papanam? Tanya ko mati sa bali a papanak. Amangan mat, no adda sa bali aka-date mo a babae. At dayta ka manen. Kanayon ka lang agatap. Ay, ayatan ka nga unay, Dennis. Syaklaan, timang tagikwakan ka. Adda nakita ka nang itulod kan ka dito'y gate ti pagadalan. Kaayan ayat mo?
Ha? Makadanon da ito'y kadatatang mo. Amok akaungat da ka, numaamuan da nga dagayam kaayan ayat mo. Pang-asim ko, mamat. Saan mo nga ibagbaga kadakwada? Ti amu da kat nasingpat ka nga anak. Saan? Tagaranggandyang kamot gayam. Awan mo ti madingar aramidak. Uray tupay sika kat adamat kaayan ayat mo. Ngam amu da tatang adan kaayan ayat ko. Inyam amok pa'y kadakwada. Kan, adda mabalin ti kaayan ayat ko. Pang-asim. Saan ko man adumanon kadakwada? Ada pagtulagang tanana. Nayunak titad ko abayad ti abang ko itaabulan. Iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon. Sapay naabakak iti madyong. Nakasaunak namin ti kayan ayat ni Cecil. No maikagumaam ka no ang makastrak iti kwarto ni Cecil, adda ka no dakkel agatad nga itad na kan ka. Day talagayam. Nalakalaang data. Ikan tayo lang iti pagpaturog tinuman ni Cecil. Makaunag ti kayan ayat na ngawan parikot. Sige nana, tapno agpada kami iti kasasaad. Anya ti kayat mo asawan. Agdadagsanak nana. Masapul nga agsikugmat ni Cecil. Tapno di da ibaga ijay lugar mi, anasingsingpot ni Cecil ngam siya. Basta day tayo pagpunak iti madyong. Areglado. Uminom ka iti Diyos, balasang ko. Adda tinimplak di ta Diyos. Kalkalpas mi kadaros nga iminom. Mawawak nga agpaiso, nana. Kagapgapok ijay pagadalan. Ala, uminom ka lang basang. Aha. Oh, adtoy. Agyaman ak, nana. Naibos nga minan ti kwartak. Adda binayadak ijay pagadalan. Ala, basang. Uminom ka lang. Agyaman ak, nana. Sige, mapana ko ni ti kwarto. Awan na nyaman na, basang. Nabanugak nga ta. Makaturturugak matan. Agidak pa'y man. Agluto ak inton makaraingak. Itaman pa yung makaturturugak anag gapoy siya pagadalan. Ininom na ka din nana? Wen basang. Imunagan iti kwarto na. Oh, ayan nga itimbagam amang tad iti kwarta pagpunak nga agmadyong. Awaga kon, taadda iti asidag. Umay adagos dayjay, apaman amaamuan na nga addan iti kwarto na ni Cecil. Iya puram nga rod tamapanakon iti matyungan. Mabitla nga rod nana, taawaga kon. Tungpalan na nga tamat ti kunam nga itad na agatad. Diyo paunagan iti kwarto, no awan ti itad na akwarta, nana. Ay, wen kayam. No money, no honey. Apay ang kastoy ti marignak. Apay ang nagsakit. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak. Apay asaan ang nakatrangka ti kwarto. Adalakit di madihan na pasamak kanya. Mabalik ka mo, mayak kita, Cecil. Ada ko may baga. Pasensyaan ngam nasakit ti bagik. Enton maminsan laangan. Mabalin? No di mo kayak di saan? Sige, nakarudan. Anya nga tati aramidan na iti ruwar ti silid ko iti kastoy nga oras. Diyos ko, anya da ito yan napasamak kanya. Rombang ko maanagawid ni Cecil ita. Apay nga taasan ang nagawid. Da siguro nakaladawan na ah. Wano, awan ti pagluganan na. Isuasan ang nakaawid. Nalabit akasta. Nagrigat kat ngaminan ti lugan dito lugar tayo. Tangarod kahit. No awan agudong, awan ti agbiyahe.
Uray makadano ni Jay Ile, no awan mo't pagluganan na nga umay dito'y away. Sayang mo ti paggasolina no agbiyahe nga awan pasaheros na. Awan nga tati adu anagudong ita. Ay, orayan, aginggat madamdama. Amangan no ada nakataktakan ti lugan. Awan pa'y nga ta, may ti kaadalan na ani Rose. Inak man iji balay da, tahinak man agdamag. Kasano akita nga agawin. Limlim tagdag iti matak. Madlawlaon ay nagsangsangit ak. Mabainak matamang damag iti landlady. No asino tinakaunag iti kwartok. Nagruna matasan ko ang may baga ka ni Rose. Anya ita ti aramidag. Nakaawid kamot gaya man, Rose. Ayan ngay ni Cecil. Ay, nakitak mo ta na panda nagpasyar iti kaayan ayat na, nana. Anya? Ada ka ayan-ayat ni Cecil? Wan, nana. Kanayon ati pasyar da. Ay, ti sinalbag a babae. Garang gantyang. Hay, saan langan nga agpakpakita kanyak dayjay a babae? Anya ka di ti aramidan nyo, nana. Ipungot ko kan idumudom ka. Ay na, saan mo't nana? Balasang ni Cecil. Karbangan na mo't di makiayan-ayat. Ay, saan na pa'y akan ito ang makiayan-ayata? Adda nagtutulagan mi asa nga pamilya, kat di nadadaulan dayta. Anya ka di dayta nagtutulagan nyo, nana? Para kada kami laang dayjay. Sige, kada pa'y papanak. Ay, anya dyan na aramid ko. Dakasamot ng ti mapasamak ko ni Cecil. Nalabos samot ng ti naramid ko kankwana. Apay akasla makakaungit ka si Mang Bait. Garang ganjang dayjay apagad adaalan. Sa balimot gahayam ti ubraan na ijay syudad. Anya? Anya ti ubrain na ako nam? Naibaga ni Rose. Isu asaan ang nagawid. Napanda ka no nag-date iti kaayad-ayat na. Anya? Manipod ita. Saan tan nga ikan iti kwartana? Makita na nuan niya ita ti pagtungpalan ti sukir nga anak. No agkamkamalay laksidak nga anak dayta. Ay ora siyak, laksidak matan nga anak. Naamwanda na nang mga adda kaayan-ayat mo. Saan ka kanong agpakpakita kadakwada? Indanon mo ka di? Adan samot nakakita kada kayo ang nagkuyog. Iso siguro tinangidanon. Sapay delikado no makapungtot da nanang kantatang. Agkabilda. Dayta tiimbili ni nanang mo. Saan ka kanong agpakpakita, taipungot kan idumudum na ka. Ikagumaklat ta ti agturbos. Tong palag tinagtulagan mi. Barang mapakawandak. At damot gayam nagtulagan nyo. Apay ngamin asinupring mo ida. No apay nga minanagayatak alasapa. Dakas ka di ti agayat. Hay, ayat-aya. Naragsak analiday. Nasamit. Ngam no maminsan, napait. Di ka pa'y matla nagbayad iti abang mo, si ka Cecil. Mabalin ka di nga intol umay abulan ti panagbayad ko, nana. Awan pa'y ngamin kwartak. Kasla saan kamot ngamin ang nagawid at imawat iti kwartam kadag iti dadakkel mo. Ada ka no nakaidanon kadakwada, nga ada ka ayan-ayat ko. Iso linaksid da ko, nana. Di da ko nikan iti kwartak. Kasano nga rodan ti pagbayad mo dito boarding house ko? Alangan mo't alibre ti abang mo. Ay sana mabalin. Ikagumakti agsapol iti part-time job ko, nana. Kasano ti panagadal mo? Isa miraklat ti aghandal, nana. Ala, ikan ka lang iti may sabulan apawayway. No di ka pa'y makabayad, agtalaw kan. Ikagumakti agbirok iti trabaho, nana. Rumbang lang. No saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan.
Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti panagbiag da Tata Jose ken Nana Corazon. Ngem ikagkagumaan da pagadalan ni Cecil nga anak da. Tapno isunto ti mangpaadal met kadagiti ading na. Nagbaligi ti landlady ken ni Rose, anang pardaya ken ni Cecil. Ket gapo iti dayta pasamak. Linaksid nga rod da Tata Jose ken Nana Corazon ni Cecil, akas anak da. Iti sabali a bangir, nasingpet ni Dennis. Ngam si Losa ken maditi kababalin ni Monica nga kaayan-ayat na. Kabayatan na, agsingsingir ti landlady ken ni Cecil, iti bayad na iti kwarto na. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ikagumaktag birok iti trabaho, nana. Rumbang lang, no saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Agbayad akto, nana. Di da ko mapapanawan, tadandani ako nagturpos. Awan pagdagusak. Kapilitan na pagtalawon ka, no saan ka makabayad? Saan ko nana? Mangrugiak ngagtrabaho iti fast food chain inton bigat. Sumardeng ka ka din nga agadal? Saan, nana? Agadalak iti aldaw. Agtrabaho ak aging gana alas 10 iti rabii kalpasan ti klasik. Imbag man, takabaalam da ita. Masapo lamang katurpusak, nana. Madamag kuman, basang. Agdadagsan ka kadi. Sapay ko tagpulo ti akin aramid iti daytoy, nana. Jak amo, no asino tinagaramid. Marurudak atal agakan ni Cecil. Dinadaol na ti Masakbayan tayo amin. Gapo iti kinagarang ganjang na. Makabil ko no makita ka. Di na mo ti dumngeg iti pamagbaga. Sigurado asaan ang makaturpos. Tawanan kwarta pagbayad na iti amin na masapsapol na. Ha? Agawid to nga may agpakpakasi ngam saan ko akasyan. Makaraman to pa yan. Magpakita kanyak dito'y balay. Anyan ang nagsakit ti pan nakapaay kun. Kunakno addan makatulong kada tayo. Saan mo? Tajay bukod na pagragsakan ti inununada. Garang ganjang nga talaga. Hala, saan mo na panunutin da dya babae? Ingkulbo na ta, naganak na. Ang muuna ano kasan utirigat akon kwa na tapno laang makaadal. Ngam pinaay na ta. Sigurado nga agrigatain. Tawanin ti pangalaan na iti gastusin na. Simurot siguro na iti kaayan-ayat na. Apay ngay mun unak pay diti kondo. Ngamsi ka. Napanam ka di. Adamiting mi kadagiti kakadwak iti opisina. Apay adi mo imbaga. Tapno jak ko man nagururay dito ruwar ti kondominium mo. Diyak amo nga umay ka. Samaysa. San ka di nga datulbak nga igam mo? Kwa, iti nga min may sa abag ti ayan na. Basol ko ka di? No umay ka dito'y kondo, rumbang nga dalat tatulbak mo. Tadi mo amo no maladaw ako no saan. Lukatam nga ruden Tanaban nugak nakatakdar dito ruwar. Dakalan ti tiyan mo. Amo ka di dagiti dadakal mo, ngagdadagsan ka. Saan pa'y nana? Nukas day nga agawid dak. Jay lawlaw abado ti usarat. Kan kanayo nak anak jacket. Tapno di damadlaw.
Ngam saan ngagnanayon a mailimod mo ti amin. No siyak ti sika, sumurot akon iti akin puto. Dayta ita ti parikot ko, nana. Adagayam asawa ti nakailaw anak. Naamuan ka di ti asawa na. Nakita na kami ngagpaspasyar di parke. Binalaagan na kami, nga idarum na kami kanu no agkuyog kami pay. Adda kanu tulagan na amang sipot kada kami. Daytan ti dakes ita. Agbalin a bastardo ti anak mo to. Ayan ka din ni Cecil, nana. Adda ka no part-time job na. Inga na alas 10 no rabi. Anya? Agtrabaho aginggat alas 10? Kat ada klase na iti alas 8 iti bigat? Hay, jak maanusan no siyak. Madlaw ko adumakdakkel mo at ti tiyan na. Nakaumay kamot dito'y boarding house, kaka. Umay ko kumaipungot ti awanan bain a babae. Simurot ka di iti kayan ayat na. Tsaka mo, nga maladaw asumang sangpad. Pasaray pasado alas 10, kaka. Garanggan tiyang talaga. Makabaybayad ka di mutlaang iti abang na. Wunmot, kaka. Ni Rose ti saan ang makabaybayad. Madlaw pa yan ti tiyan na. Anya ti kayat mo asawan iti madlaw ti tiyan na. Diyo ka di mo, ngagdadagsan dagiti dua, kaka. Anya, agdadagsan ko nama. Kadwada ka di dita kwarto da, tinakasikog ka da kwada. No tinakasikog kin ni Rose, adda asawa na. Binalaagan pa iti asawa ti lalaki, nga idarom na ida nagtultuloy ti relasyon da. Kat ni Cecil, asino ti ama ti sikog na. Saan ko nga ammo, kaka? No nadanon ko kuma ni Cecil iji kasera na, indumodom ko kuma. Anya? Napan ka iti kasera na? Anya nga iti naramid mo ijay? Mapan ko kuma nga rod idumodom. Ngam ko nate pagkaskasiraan na, asala ka no sumangsangpot. Iti pasado alas 10 iti rabi eh. Ha, masikog ti garanggandyang. Ay na, mangibabay na babae. Di nala matultulad ni Rose. Uray mo't dayjay a Rose. May samot ang garanggandyang. Masikog kanumat. Ah, Adda asawa ka no tinakailawanan na. ay agpadada. Agadal tinapananda ijay syudad. Ngam sa bali, tinararamid da. Ha, Nasakit unay tinakam ko iti da ito'y anapasamak. Napaay tinamnamak. Imbagman, tamaan usam ti agtrabaho iti rabii, kan agadal iti aldaw. Anusak tapno makaturpusak. Kasla di ka matsumsumrekan. Agturpustan. Bagsak dagiti grado. Sa anak siguro ang makaturpos itatawan. Sayang saan ka makaturpos. Sumagmamanulaan na bulan. Saan tamatlaang ang makamartya, tadakkel ti tiyanta. Sana bale, tadamot toga. Saan matadakkelunay ti tiyan ko? Mabalin na may lingad pa eh. Sinalbag day dyan nga ama ti si Kuko. Awan serbina. Para kanyak. Ni Apo Diyos ti makam mo, no asino tinangidadanas kanyak. No asino man ti akin nagam, makaamon ni Apo Diyos kadakwada. San amat maturok ti Apo? Ha? Tulungan nakman ang mangirwar kadagiti gamit ko iti lugan ko. Anya ka di dagita insangpet mo. Dagiti daduma agargaret ko. O may nagtulungan ang mangirwar. Gargaret mo, kunam? Apay akas lamas daaw ka. Agyanak payla dito'y kondominium mo. Nga madapay papanak. Agmay-may saka ditoy. Papanam. Sa dino ka di manen ti papanam. Ada seminar mi kadagiti kakadwak. Medyo mabayag kami jay. Seminar? Wano agpampambar ka lang. Madlaw ko ngamin, alumamlamiis kan kanyak. Sana nagpampambar. Uray damagim ka ni Jay. Adda talaga seminar mi. Sa dino ti pakaangayan dayta a seminar? Ijay Visayas.
Adda ngamin branch ti kumpanya ijay. Apay akas la aburido ka manen, bro. Maipapan ka di iti umada ni a seminar. Imay ngamin ni Monica ijay kondo. Nga daawit na agar-garat na, bro. Ha? Imbes a maragsakan ka. Ta irik ti umasidagkan ka. Ang saan mat? Maasar ka kitdi. Diyak man mo, bro. Sa anak anaragsak, no umay ni Monica ijay kondo. Kayat na asawan. Awan ti panagayat mo kankwana. Kasano nga ta nga ibagak day ta kenkwana? Masapul nga ipakaawat mo kankwana day ta. Tapno saan amang namnama. Imbag ta nagsabat ta diti kalsada, Manong Jay. Da ka di napatag nga ibagam, Monica. Pudno ka di nga adda seminar ni Dennis? Awan ka di pa nagtalak mo ka ni Dennis. Sa dino ka di ti pakaangayan ti seminar? Ti amok kat ijay Visayas. Adang amin branch ti kumpanya jay. Adda ka di babae akadwada ijay? Sigurado akas ta. Saan amaliklikan nga adu ti desente a babae ijay. Di adal. Takat ti pagmadyan na, no kanayon ti seminar da? Saan amaliklikan ti kasta. Tapasat ti trabaho na akas manager. Anya ka di ti plano mi tatadandanikan aganak. Agawid ka kadi dya lugar tayo. Makapungtot ni tatang kanyak. Kunak namin naon asawa ti nakasikog kanyak. Agpada ta disgrasyada dito'y syudad. Tila ang nagdumaan ta. Saan ko nga ammo no asino ti ama ti anak ko? Saan nga tati matlakayan ayat mo? Nabayagan na tsak nakit-kita. Saan ko mata na makontak? Sinalbag dagit alalaki. Ita, dakkelan ti tiyantang at padpada. Saan ko nagayatan tinapasamak kanyak? Makaammo ni Apo Diyos kanyak. Kasano na aganak ka? Saan ka na makatrabaho? Tamasapol nga daagawir iti anak mo. Italag ko ti amin ka ni Apo Diyos. Kinagura dagiti dadakkel ko. Nga awan mat ti madi nga araamid ko. Masapol nga umalis kan iti pagyanan, no di ka pa'y makabayad iti abang mo si Karos. Papanakon ngay nana. Kabutan ko ni tatang ko. Ay, saan ko naparikot na ita? Basta pumanaw kan, tadi ka mat nagbaybayad iti abang mo. Agbayad akto nana. Kano ka pa'y makabayad kat awan matrabaho? Kasano, no aganak ka? Agawid ka lang ni Jabalayo. Sigurado akabilan dak. Ngamawan mo ti sa bala pagkamangak. Nasaan nga di balay mi? Kapilitan nga ganos ka. Ano sam ti dosam? Jakmat kayat nga agyan kalatan ditoy, takasapulak mat ti kwarta. Si kamot ay tamasabat ko. Agkikiat kamot amagmagna. Imbag no di nakakabilan ni tatang mo. Awan nga min ti papanak nana. Dumawat aklangan iti pamakawanda. Tawan mat sa bali apagkamangak. Dayta ka tinaalalayo. Ngam no umay dito ni Cecil. Pulos ajak padapawan iji balay. Tapno awan ti pagtuladan dagiti addina. Sapay upat apasig a babae gayam ti kakabsat pay ni Cecil. Ay, jak kayat nga agawid ni Cecil. Ang mga nutuladan dagiti addina. Ha? Mangibabain nga anak. Sige nana, ano sa kuno niya ti aramidan ni tatang kanyak? Inak dumawat iti pamakawan. Graduation nyo. Ngam apay adi ka pa'y nagsukat. Napanan di ka aruba akagidan mo nga turpos. Nasakit ti tiyan ko, nana. Tulungan da ko, ma. Kaduan da ka mapanidyo ospital. Sapay mapanak kumamakimachong. Tangdanan kayo, nana. At abasit nga ornong ko. Ay, itay kumapay nga imbagam. Malain tangarudan. Adto'y tibag nga ayan dagiti gamit ko, nana. Mintangarudan. Kaduan ka mapanidya ospital. Nagsakit kayam ti aganak. Asino nga tatiawanan ba? In nga ama ti anak ko. Ha?
Ay, tamagamakin ni Rose. Anyay tayong tinaibaga. Tila masasaukon. Panawan ka pa'y dito ospital. Adamot nurse kan doktor ang mga sikasukan ka. Agawid ka, nana. San pa'y kumaha? Agsubli akto. Alan, tay tangdan ko tainak pa'y makimadyong. Mabit lang, nana. Kautat dito'y bulsa ka. Adday tanti umay a nurse. Kaduan na ka mapan iti labor room. Sige, nana. Anay ko, nagsakit-lakit din. Tulungan na, Diyos ko. Sapay ko matawan dakas ama pasamag kada kami nga agila. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakastruck ni Cecil akas crew iti mais a fast food chain. Agadal na ito iti aldaw, kat agtrabaho iti rabii. Nagtultuloy mat a kinagura, ti dadakkel na. Iti sabali abangir, nauman ni Dennis kan ni Monica apiansay na. Tadi na magustuhan ti ugali ti babae. Kabayatan na, pinagawid ni Nana Dorotea ni Rose, tasaanan na makabayad iti kasera na. Nadanon ti graduation ni Cecil, ngam na iranaan nagsakit ti tiyan na. Tinangdanan na nga rod ni Nana Dorotea, amang kadwakan kwa na amapan iti ospital. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adday tati umay a nurse. Kaduan na ka mapan iti labor room. Sige, nana. Anay ko, nagsakit-lakit din. Diyos ko, tulungan na. Sapay ko matawan dakas ama pasamag kada kami nga gina. Malahin na konta saan kamot lang nga matulungan. Dagiti doktor ka nurse mati makatulong kan ka. Sige. Pinanawan naklatan. Nagkasang tikas to'y. Aga nakakagmay-maysa. Anay ko, nagsakitin. Nay, apay nga alusiisen ka. Anyat mapaspasamak ka? Ay, jak man amo. Kaslada pa ka danagak, ngam jak maawatan. Agar aramid ka met iti pagbutbut ngam. Pagayatak nga ron ti kastoy, amarikrik na. Nadamag mo ka day ang masakit ni Rose, kanti maladaga nga anak na. Ha? Ay, uwan. Napanimot utang ti inana, iti pagpa-ospital na. Sinalbakit day. Napanagadal ngam nagpasikaw. Ita, isumanan ti iut-utangan da iti pagpa-ospital na. Ni nga tamot, Cecil. Naganak nga tamot. Anya ti amok di tangay. Makamu na ti biyag na. No saan ko maagarang ganjang, nagturpos ko maitan. Ay ha, paimot analagip ko ti sinalbag a babae. Mas dawak man ken ka. Tila mapampanunot ba? Nakaanak kan? Lalaki wano babae ti anak mo? Lalaki, nana. Oh, kasano ka itan? Ipaampon mo ka di ti anak mo. Awan mo't asawam. Diyak kayat ngay pampun, nana. Padakkilat ti anak ko. Kasano ka makatrabaho? Awan mo't agaw-awer. Di nakbaybay ang ti apo.
tawan matbasol ko na, ana. Mga nagpada kayo matkin ni Rose, asaanan ang makabayad iti apang na. Anong sandak pa iti sumagmamano a bulan, nana. Agasam nga ita sumagmamano a bulan. Awanan ati pakimadyong ko. Si kakadiday ta, Rose. Nay, nagkutong kamatan. Diyak man amo, nana. Kanayon kami magnagsakit iti anak ko. Gapo nga ta, takanayon da kapagungtan da tatang mo. Nalabit, nana. Mapanak ko mga rudi di syudad nga agsapol iti trabaho. Ngamawan mag-agawin iti anak ko. Day takat nga maid. Ay, awan ko maday ta aparikot mo no nagturpos ka. Kumusta nga tamot tan ni Cecil? Ay, saan mo man nga ipalagip day jay a tao? Awan basol ni Cecil, nana. Nagtrabaho iti rabii kan nagadal iti aldaw. Amang ano nagturpos pa ikit din. Anya? Nagturpos? Kunam? Imbaga na idi nga ikagumaan na ti agturpos, nana. Naulimag ka man ita. Saan kami tasigo na kasta? Nasabat ko ni Rose ijetsendaan. Nagkutungan day jay a babae. Apay, maasyan ka itipada ti anak mo agarang ganjang. Naibaga na kanyak anak katurpos ka no ni Cecil. Kasano ko makaturpaws kat masikog idi ako nayaw. Nangala na nga iti kwarta nga inusar na. Kuna ni Rose ang nagtrabaho iti rabe ay. Kat nagadal iti aldaw. Mamati ka. Mabalin ayamat ti kasta. Apay, isa na maturaw. Ay, kasta nga ta. Saan nga tang agsasao ni Rose iti pudnaw? Rinabak na kala siguro dayja agarang ganjang. Nang rabak nga ta nga agpaiso ni Rose? Kaano ka di ti kalay sata? Agsagana ta kuman. Masapul nga ing grande ti kasarta. Saan pa nga itay? Ado pa'y dagiti asikaswat, may papaniti trabaho. Apay ka di akanayon mo nga itantan ti kalay sata. Saanak pa'y anak kasagana. Ado pa'y dagiti proyekto ajak nalpas. Anya dagita proyekto? Importante ka di dayta ngem ti panagkalay sata. Dakkel agad ti mapukaw, no saan ko nga asikaswan dagitoy. Sayang met. Kaano di pa ng plano ta iti kalay sata? Ngem saan anatultuloy? Dumteng to day ta akalaysa. Ngem saan pa'y nga ita? Masigurana kun. Amangan no makakita ka iti sa bali. Iso ka di akanayon ka dito'y kondominium ko? Imbag na nagranata dito'y dalan, Rose. Apay ka din, nana. Ada ka di importante nga ibagayo. Pudno ka diti imbagam ang nagturpos ni Cecil? Idi pimanawak iji kasera mi. Danda ni agturpos idin, nana. Siyak, si Mardengak, tawan kwartak. Saan ka di amabay na nagtuloy kat masikog? Saan mat, nana? Kunana atong palan na kano tinagtulagan nyo. Pudno ka diti ibagbagam? Padasan nyo ka diti mapanagdamag iji kasera na, nana. Adda nga tapay ichay. Nalabit nga dapay ijay. Tama siguradok ang naganakan. Dakkel pa'y siguro itan ti anak na, nana. Kuna ni Rose nga mga nutalo wano upat abulan ti anak ni Cecil. Katanya ko ma. Ada siguro ni tisidong tinangisukatan na kadatayo a pamilyana. Jak gayam na damag ka ni Rose. No asino tinangisukatan na kadatayaw. Sana nga interesado ang mga mo no asinaw. Ay, no daduma. Kaya't ka makita ti ubeng. Ngam no mapanunot ko ti panangpa ay nakadata. Ay basurunak. Apay nga minapampanunutim day jay ngawanan utang na imbaga nakam. Ay, malagip ko laang ba't no kasjay nga agsabat kami kan ni Rose. Saklot na ngamin ti anak na. Agpada da ka na wa nagkutaw. Kanayon da ka no nga agsakit nga agina. Addaas man ni Rose. Naalisan na mo't ati anak na. Kastagayam. Namin ano ak ngay may nagsingir iti abang mo.
Ngam ka na yun laangan nga ibagam nga awan. Pumanaw kayon iti anak mo dito balay ko. Pangaasim na. Awan pagkamaangan mi nga gina. Diyak pa'y ngamin makatrabaho. Awan pa manawak iti anak ko. Saan ko naparikot na ita? Saan napagtaraknan iti bastarda? Wano ulila to'y balay ko? Kasano kami iti anak ko, nana? Agawid ka iti balayo. Gaputa saan ka nakabaybayad iti manuabulan. Ibatim dagiti alikamam. Umay munto alaan no agbayad ka. Pangaasim ka di, nana. Nabayagan alinaksid da kaya balay mi. Di mo orayan ang mga yabak iti mangulod kada kayo nga gina. Mano na bulan na pinalabas ko di ka nagbayad? Ala, panaw! Agrigrigatak dito'y balay mi. Gapo iti sakit mi nga agin ha. Malagip ko ti panang pardaya mi ka ni Cecil. Saan nga tama dos-dosa gapo iti dayjay nga inaramid mi. Kumustamat nga ta ni Cecil? Kasano nga tati dadawat ko iti pamakawan kan kuana. Diyak mo tan makapan ijay syudad. Tawan pagpletek amapan ijay. Adda ka di taunag tilugan mo? Papanam ka di. Kat awan ti opisina ita. Apay ngay, Mike. Mapana kon iti may samanan a seminar mi. Kat kasano nga kita? Imayak pa'y matngarod dito kondominium mo. Agsubliak to into no may alawas. May sa alawas nga awanak. Apay adi mo man lang nyawag. Imbagak idi na panalawas saan ka di. O sige, tamala daw akon. Mangrugi pa'y mat nga agarbis. Pagandaran mat ng tilugan mo, taagawid ka pa'y. Buisit? Kanayon latan day ta seminar? Makapasuron! Oh, traffic manen. Ti babae ang nakatakder iti sirok ti dakkalakayo. Ada saklot ng maubing. Agtudon, ket awan pa'y payong da. At dapay dakkalabag na. Kaslag sang sangit ti babae. Payman. Mrs. Agtudon, umunig kayo itilugan ko, taitulod kayo. Alan, umunig kayo, taitulod kayo. Awan pa panan, miss. Pinagtalaw na kami ti landlady. Ala, umunig kayo nga ro din itilugan ko. Darasam ko ma, taadasam sambutek. Mabasam ta anak mo. Agtudon nga agpaiso. Sige. Itulod kayo pa iji kondominium ko. Ngam ibati kayo ijay. Tadapay papanak. Kondo, kunam, sir. Juan, pasensya ka nga magdadarasak. Mabitlan. Ibwiltak na ito'y lugan. Sige, misis, rumwar kayo dito'y lugan. Umunag tayo pa'y. Ngam panawan kayo adagos, tadapay papanak. Yawat mo kanyak tabag mo. Uwan, sir. Kartingam kumay. Adasong sambutek. Uwan, sir. Pimanawan ti gwapo na singpat. Anya nga tinagan na. Agyaman ak Diyos ko. Tadi na kami binaybayan nga agin. Titulbag ngayon ti lalaki. Padasag alokatan ti kunana a backdoor nga agturong iti kusina. Naluktan nga agpaiso. Umunag kami iti anak ko. Wow! Nagpintasan na kusina. Adarwangan ijay. Inakpadasan na tulbekan. Wow! Nagpintas sa kwarto.
Paidak ti anak ko nakaturog. Inakitan, noan niya ti mabalin ko nga iluto iti kusina. Mabisina kon. Ni Nana Corazon ti masabat ko. Ibagaksan ti may papan ka ni Cecil. Kasano no idarom na kami ka ni Nana Dorothea. Ay, saan ko nga ibagbagada kami ti akin na kami ti napasamak ni Cecil. Nay, apay akas la bombom sagka, basa. Ay, kuha nga min Nana. Ti panagsikog ni Cecil. Kat di na nagayatan. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Aksidente ti panagsikog na, Nana. Mabalin ayamot nga aksidente ti panagsikog ti may sa babae. Ada simrak iti kwarto na, Nana. Kat di na amuno asino. Inuli da. Nana. Kat gaputa imbagayo asaktan nyo. No agawid iti balayo. Indanon ko kankwana. Iso ang nagbutang ang agawid. Hello, bro. Nakaawag ka met. Mabayag ka di pa iti seminar mo. Sano na yung mabayag? Ngam kayat konti agawid di Luzon, bro. Mailiw ka din kan ni Monica, bro. Saan, bro? Saan mo kumadakdakamatin kan kuana da ito ya? Ha? Umadanin ti panagawid ko dita. Apay adi mo kayat amaamuan na. Saan mo ka di akailiw ti fiancéem? Basta saan mo nga ipakpaka mo kan kuana, bro. Okay, you're the boss, bro. Naulimag ka manayin. Nasao ni Rose. Asaan kano ang nagayatan ni Cecil ti panagsikog na. Adda kano nanguli kun kuana iti kwarto na. Anya? Apay adi na imbaga? Apay adi nagawid kat inlawlawag na ti amin? Indanon nga min kano ni Rose tay imbagak. Akabilan ta no agawid. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaamiris ni Rose iti inaramid da ni Cecil. Imbaga na nga rod kanina na Corazon tinapasamak, tamakonsensya da ito'y. Kabayatan na, agdardaras ni Dennis iti papanan na. Idinadlaw natin nakakaasing agina. Ada Cecil kanti anak na, iti sirok ti kayo. Pinaunag na nga rod ida iti kotse na, gaputag todo idin. Impan na ida iti pagnanaadan na, sana ida pinanawan. Iti sabali abangir, iti panagsarita da Nana Corazon kan Tata Jose, na ibaga ni Nana Corazon, tinaibaga ni Rose kan kuana. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay adi na imbaga? Apay adi nagawid ta inlawlawag na ti amin? Indanon kano ngamin ni Rose iti anak ta, dya imbagak kan kuana iti akabilan ta no agawid. Anya? Isu siguro nga agkarasakit. Tada ilimlimid na. Pinagparang na adakas ti anak ta. At dapay nga ta ni Cecil, iti pagababangan na. Inkantuman kit di kitain. Mapanakinton bigat. Kuna ni Rose. At alo, wano upat abulan na dya anak ni Cecil. Ay mabalin nga ruda na ray-ray awin no kasta. Katuon lakay.
Si kamot day takaka. Umay mo ka di bayadan ti abang ni Cecil? Ayan na ka din ni Cecil. Saan ka di nagawid iti balayo? Pinapanaw ko tamano abulan asaan nakabayad manipod naganak. Agmay-may saan naganak iti ospital. Saan na nagaw-awid iji balay? Ay, piman mat nga ubing. Naganak adi na amuno asino ti ama ti anak na. Linaksid jumat nga awan mat basol na. Ayan na nga rod itan. Day tatisan ko nga amo. Impabatik dagiti gamit na, taitad kunto no makabayad. Awan ka din na ibaga na apapanan na. Idi pinapanaw ba? Saan ko na dinamag tanapudot ti ulok tanaabakak iti madyong. Agsangsangi, tasaklot na ti anak na apimanaw. Ayan nga iti apo ko ta. Pinapanaw ka no ni Dorothea. Idi saan ang nakabayad iti abang na. Napanan na nga rodain. Agsangsangit ka no apimanaw, saklot na ti anak na. Ipagarop ni Dorothea ang nagawid ditoy. Kat saan mo ta nagawid? Tidakos, ingawid ni Dorothea dagiti alikamon na, tas saan ka no ang nakabayad iti abang na. Kano pinapanaw na? Makalawas ka nun, tinapalabas. Dito'y man batap ti pangdigo sakit anak ko. Basit lang ti kargak adanom. Tapno sa anak amarigata namang digos. Kayat na di may tapog iti danon. Agkatawa kit din. Oo, gusto nan anak. Maupran kan iti bathtub. Ada rin padag nga umasidag. Asino nga ta? Nakaayat ti katawa ti anak mo, misis. Sa anak pa'y misis, sir. May saak pa'y abalasang. Anya? Kaya't mo asawan. Naganak ka abalasang? Nagudong kayo kadi itay bigat, nana. Nakita kayo ngamin kat. Nagapo ak ije syudad. Napanak ije kaserayo idi. Ngam pinapanaw ka no ni Dorothea ni Cecil. Gaputa saan ang nakabayan iti abang na. Ay, inaramid na nga rod ka ni Cecil. Ti inaramid na kanyak idi, nana. Ngam, napanan nga taitan ni Cecil. Saan mo't nga rod ang makabirok adagos iti sabali a boarding house no awan pag-advance payment na. Ay, napanan na nga tangay. Sapay inggawid ni Dorothea dagiti gamit na. Ti alikaman, agraman, paglutuan, kaldero, kan aminan. Nalabos mo't ni Nana Dorothea no maminsan. Kasanupay itan ni Cecil. Mabalin ka di nga isalaysay mo kanyak tinapasamakan ka. Inak pa'y agluto, sir. Amok mabisin kayon. Ay, anya ti kayat yung ay luto? Kasano ti anak mo? Nasingpat ti anak ko, sir. Ikaklang ti ay ayam na iti kama. Saanan nga agsangit. Maturog inton madamdama tanalpasan na nagdigos. Amom ka di ti agluto? Da kayon ton ti mangibaga no naimas mo na saan, sir. Italaan nga dagluto dito yung kondominium. Ala, ingka man nga ro dagluto. Tainak man iti ayan ti anak mo. Nag-cute da ito yung obing. Kaslayaw awat na ti iman na kanyak. Ay, igamak man ti iman na. Ay na. Nakaayayat ka nga ubing Ray awak man. Tiptua. Uy. Umay ka man lahangin. Saklutan ka man. Inta man diya kusina. Inta kitaan ni mami mga glutluto. Naglaing ka gaya mga gluto. Naimas tin lutom. Agyaman ak no magustuhan, sir. Di na kumaawagan iti sir. Dennis Latan. Si kamat ni... Cecil tinagan ko.
Mabalin ka di nga isalaysay mo tinapasamakan ka? Nagapuak ijay pagadalan. Simbang patak iti boarding house ko. Pinainom nak ti landlady iti juice. Napanak iti kwartok. Ket? Anya tinapasamak? Nakaturog akit din, ajak intrang katiridaw. Di makaputak. Ada mariknak amadi napasamak kanyak. Kaya't mo asawan. Adda napasamakan ka. Ket nagbunga dayta? Asino tinangaramid iti dayta? Apay adi ka nagreklamo? Diyak kaya ti may babayin. Linaksid dakdag iti dadakkel ko. Ti pagarup dagat nagpasikugak latan. Adda ka maggayaman, bro. Imay dito'y ni Monica. Damdamag na, no addakan. Makauma dayta babae. Apay adi mo pa'y laibaga ti pudno amarikrik-nam kan kuana. Numasirib ko maday a tao. Marikna na ko ma. Saan met? Taad-addaan nalata ti umay ija kondominium ko. Nang itugot pa iti gargaret na. Kasayatan na kasaritam, bro. Ibagam ti pudno. Kasanok nga tangay baga. Nagalas ti ugali na. Demanding kan sadot pay. Imbagpay ni Cecil. Cecil? Asino a Cecil, bro? Ibagak to kan ka ti may papankan ko na. Tingitingak pay, tirik na. Nasaom nga agad-adal ka, idinasikugan ka. Nailapas mo ka di ti panagadal mo. Kan anya ti kursom? Hotel and restaurant management tinalpas ko. Di graduation mi ko ma. Gusto mo ta nagsakit ti tiyan ko. Taga nakak. Sa anak Marcha. Kaasi kamet. Mabalin mo ka di mapanalaan dagiti records mo. Ta isarak ka iti hotel ko. Ha? Pudno ka diti bagbagam? Kasano ti anak ko? Di mangalata iti yaya na. Tapno makapagtrabaho ka. Kayat ko launay. Ngam pangalaak nga iti tangdan ko iti yaya. Siyak ti makamo. No makita ka ba alam ti agtrabaho iti hotel? Pagbalinan kanto a manager. Pudno ka di? Thank you so much. Itinabiit a panagyan mo dito'y kondominium ko. Makitak anasingpat kan nagagat ka. Maikari ka iti trabaho nga ibagbagak. Ita, tadanyaya ti ubing. Intan ije hotel. Ha? Kuha. Ada ka di parikot? Saan ka kadipay ang nakasagana? Diyak pa'y naala dagiti gamit ko iti boarding house ko. Aday jay dagiti padbadok. Kumatang talangan ka dagiti kasapulam. Kababain matkan ka. Pakaragsakak da ito yung aramidak. Napatig ka unay kanyak. Dakkel unayan ti utang ko kan ka na imbag anakam. Kasano ka makabayad kan ka? Mamaminsan to ti panagsingir ko. Mga no jak makabayad. Di kagdanag. Nalakalaang tisingirakan ka. Bro, asino jay nakitak anapintas a chicks akadwam anapan iti hotel mo? Ni ka di Cecil, tinakdakamaten. Agtrabahon iti hotel. Nulakat tamayat ti performance na. Isunto ti mangimanihar iti hotel. Ha? Kunakman, no ni Monica ti mangimanihar. Sadot ni Monica, di na amo ti aramiden na. Siyak lang ti bambantayan na. Naglaing pa'y ngagselos. Ay, no maamuan na nga dakan. Sigurado nga umay. Mapanmanin, ije kondominium mo. No agdamagkan ka, ibagamlatan asaan mo nga amo ti ayan ko. Ha? Pagbalinan nakpayan nga ulbote.
No saan ka lagayam? Saan ka tungpalan? Agyaman akan ka, bro. Naisaganak amin ang ngarwatam ang mapan iti opisina. Inyag ka din tila bandera? Saan kon nga intad iti labandera dagiti gamit mo? Siya kon tinaglabakan nagplansya. Anya? Di mat imbagak nga itad mo no umay tila bandera. Ura iti kastoy lang ang makasubadak iti kinasingpet mo kada kami nga agina. Ngam saan ka akatulong dito yung kondominium? Ngam pakaragsakak ti mga ramid ka dagito eh. Ala, makamu ka. Cecil, adaman yuman ko ken kaaparikot ko. Sapay ko mata matulungan nak. Anya ka di dayta parikot mo. Ada fiancék. Ngam nabayagan ajak kayat. Gapo ka dagiti madi akababalin na. Fiancé? Kaano ka di ti kalay sayo ko ma? Namin adok nga intantan. Tanalabos ti kinasilosa na. Sadut pa'y ken demanding. Imbag ta nagranata dito town. Kaano ka dito sa sangpot ti gayam mo? Adan samot na panan na. Di na ka di imbagakan ka? Sinalbag day jay a Dennis. Di na matimbagbaga. Di nakpay awagan ti loko. Kasanon, no adda sa bali iti biyag na. Saan ang mabalin? Tasyak ti fiancé na. Ngam adda pa nagbaliw ti pasamak kan panawen. Sana pulos nga agbaliw. Basta da kami kan ni Dennis tinaikari iti tunggal maysa. Sapay kuma, Monica. Apay akas tatisaom. Adda ka di ti rumbang amamwak. Awan, Monica. Sige agdardarasa ka. Apay ngay mawag ka, Monica. Apay adikan umawawag. Makumikumag. Anya ka diti bagam? Di ka di mailiw kanyak. Ayan mo ka di ita. At dalaas asikaswak biit. Sige, tadapay aramidag. Apay ka di akas na ka. Adda ka din sa bali a babae iti biyag mo. Jakman amukan ka. Sige, bye. Aguray ka. Saan mo pa nga eddapan ti cellphone mo? Bye. Adupay ti aramidek. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Dennis no kasano ang nagsikog ni Cecil. Katgapo iti kinasingpat kan kinaanos ni Cecil. Kaya't ni Dennis apagtrabahon da ito'y iti hotel na. Kabayatan na, plano ni Monica amapan iti kondominium ni Dennis. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dennis, di mo kumapay ibabat ti cellphone mo. Tsaka amukan ka. Sige. Adupay ti aramidag. Bye. Aguray ka! Saan mo pa nga eddapan ti cellphone mo? Inidapnan. Aguray ka man. Tamapanak iti kondominium na. Alaak man titulbak ko ta urayak ijay. Madlaw ko. Kat dakkel tinagbaliwan ti loko. Oh my God!
Agmerienda ka, Dennis. Adain lutok akan kanan. Lumukmagak sa Kanayo na naimas ti ilutlutom. Umay kakit din. Nakitak ngamin nga do tikinan mo, idi nagluto ak. Iso nga inulit ko tinagluto. Wan gayam. Jay ibagbagak may papan iti parikot ko. Anya ti maisinghasing mong aramidak. Kaasi mat ti fiancé. Kaasi ka mat, no awanan pa nagayat mo kan kuana. Anya nga ro ti aramidak. Masapul nga ibangam kan kuana ti pudno. Iti damo, sigurado ang masaktan. Saan kayo anaragsak no awan pa nagayat iti nagbaetan niyo? Gaputa kasta ti imbagam. Iturturod ko nga rod nga ibagakin ko na ti kinapudno. Pagdamagan tayo ngay ita, iti may papan kini Cecil. Kasanungatan ti biyagda nga agina. Daita-ita ti parikod. No awan ko mati nakaidanon ang masikog. Kan ada kaayan-ayat na. Saan ta ko maalinaksig nga anak? Ay, daytoy matipagdaksan na. Ta nagdursok ta, gapo iti pungtot ta. Iso ang nagbuta nga gawid ditoy. Tanaungot ta ang naganak na. Dayta mo ti kamalita. Naungit ta unay. Ay, ita. Mabuta nga di anak ta nga gawid. Ay, sapay kumata na saya at ti kasasaad da nga gina. Ken sapay la kumata malagip na ti agawid. Imbilin kumatkid di ka ni Dorothea. Ano mapanalaan ni Cecil dagiti gargaret na. Kat pakibagaan na laangan nga agawid kumaditoy. Baring ko mga raw, tapno makita tamay ti apo ko ta. Agsangsangit ni baby. Mabit lang tay nakitain. Kay kayat na ti anak ko. Tanalampay ngamin kan kuana. Agyaman ako unay kan ka, Diyos ko. Uray na idadanasak. Adalat tatao ang nasaya at kanyak. Nabasa ti diaper ni baby, Cecil. Umay ka dito Umayan! Dalugan anak sardang itirwar. Asino nga ta? Katingam, Cecil. Umay ka dito Umayan! Ada nagsardang alugan itirwar. Sigurado ani Monica dayta. Imay manen. Ti fiancém? Amangan no anya ti aramidan na dito'y kondominium mo. Darasam. Sukatam ti diaper ni baby, tasaklutak. Kayat ko ang makita na nga ubak ti ubing. Sigurado adamagan na no asino ti akin anak. Noan yan to ti ibaga ni Monica. Pasurutam latta. Saan ka ako mon kontra? Dakan, ngam di ka pa imawag. Asino day tanga ubing? Hoy! Ubing! Pati ubing. Katawaan na ti madi nga ugalim. Kasangsangpet mo paylaen, agong unget kan. Asino ti saan ang mabwisit iti aramid mo? Simangpet ka? Ngam di ka pa'y umawag. Makumikumak ang mga uawir iti anak ko. Anya? Ulitin man timbagam? Anak mo? Kunam? Pasensyakan. Ngamadan anak mi kini Cecil. Isumat lagayam ang nagbaliw kan. Tadan sa bali iti biyag mo. Manluloko ka! Pakawanan nak. Ngam saan kun akabaalan ti kanayon mo apa nagselos. Naglaing ka nga agatap. Ngam agpay sumat ti atap ko. Dayta ubing ti pamanagnak. Impay pay sukon. Gaputa na umaak iti nagmadi nga ugalim. No kasta, sika anang isukatan ni Dennis kanyak kada dito'y hotel na. Imbes asyak kuma. Pasensya kan, miss. Diyak mo nga da ka relasyon ni Dennis. Tinutupam adi ka pa'y nagdamag. Imbestigaram ka diti may sa tao, no ay ayatam? Just ka? Kimatla ang tisan ang mabales. Inagaw mo ni Dennis kanyak.
Apay nga insukat na ka, miss. Amirism no apay. Awan ti basol ko, tadi kamot am-am mo. Piste kayo kidi! Dinadalyo ti biyag ko! Saan, miss? Saan ang nadadaal ti biyag mo? Napintas ka. Adupay tinapinpintas agasat adumteng aparakan ka. Naggapo ka mo dita hotel, Monica. Ne. Apay anak kami suot ka? Masurunak ka da Dennis kan Cecil. Hangam, pudnumot kit di, timbaga na. Adupay tinapintas agasat adumteng kanyag. Day tatipod no, Monica. Adupay tinapintas agundaway aparakan ka. Nang runa, numakapan kay di abroad. At day jay dagiti dadakal mo, saan ka di? Wen, isungaan niya kumadagi jay at Dennis kan Cecil. Itahapay laeng, kablawan ka. Makabirok ka iti Amerikano, iti Amerika. Ipakita kadakwada. Sa anak apaabak kadakwada. At dapay mangayat kanya kasaan lang ani Dennis. Pudno day ta, Monica. Bayamo ni Dennis. Adupay di ta tinasaysayaat ngam iso. Imbagpay si ka. Tamunak nga isakit, Jay. Angam ni Dennis. Ha! Diyak mo. Gayem ka mat, Monica. No kasapulam ti tulong. Kaduan ka amang ipag na iti papeles mo. Tapno makapan ka iti Amerika. Sinugsugak ni Monica amapan iti abroad. Kayat namat. Nasayat met, nusurutin nan dagiti dadakkel na iti Amerika. Imbagak at tulungak amang ipag na iti papeles na. Tapno daras malpas. Agyaman ako na iti tulong mo, eh. Sapay la ko ma. Tamakapan adagusen iti Amerika. Saan kang agdanag? Sugsugak, tapno makapanawin. Ay, ungayam. Imbag man, tadi na impungot ni Cecil. Nasirib ni Cecil. Amo na timbagbagana kini Monica. Ay, bro. Talaga kadian ni Cecil ti ayayatam? Wen bro, gaputa na singpet kan nagagat ni Cecil. Ama idilig kini Monica. Ken, napimpintas, idinasit gak. Saan ka di pa niya imay ni Cecil dito'y, nana? Si kakadidaytan, Rose. Apa yan nagkutungkan? Dayta ka di saklot mo ti anak mo. Siyak dayto'y, nana. Imayak ta makonsensya kiti inaramid ta ka ni Cecil. Damat gayam konsensyam. Nalpasan day chay. Saanan amay babawi. Awan ka di ti pa nagbabawim iti inaramid ta, nana? Saan ka kadi amamati iti karma ako nada? Manipod pimanaw kayo. Awan matan ti may simublat iti pinanawan nyo a kwarto. Amang ano day tamo ti karmayo? Gapo iti inaramid tayo ka ni Cecil. Kasta nga ta. Kimapsot nga agpaiso ti boarding house ko. Ado a kwarto ti bakante. Saan ka din na nagsubsubli ni Monica ije hotel? Saan ang Dennis? Diyak mapabasol ni Monica. Agayat kan ka dyan tao. Ngam saan kumit nga rod nga ayaten? Si kaita ti ay ayatek. Maikariak ka di iti dayta panagayat. Apay ko maasahan. Si kaita ti ay ayatek. Nasaya-saya at tigalad mo ngam ni Monica. Apay nga ron nga inayat mo, idi. Saan ko nga inaram ni Monica? Iso tinangaram kanyak. Impagarup ko anasingpet, ngam saan matgayam. Apay nga ron nag-engage kayo, no saan mo mat nga ayatan? Kunak no agbalbaliw. Ngam ad-ad damat nga imalas tigalad na. Iti panaglabas ti panawan. Umay kakadimanan agabang dito'y boarding house ko. Awan agawir iti anak ko, nana. Sigurado ajak makabayad iti upa. Tadyak mo't makatrabaho. Saan ka di anasawom alinaksid dagiti dadakkel na ni Cecil? Wan, nana.
Ngamtap na mabawasan ti basol ko. Imbaga ka nagundawayan ni Cecil. Ngamjak imbaga, ada tayo tinangipamuspusan. Ay, isugayang maimay dito itinana. Sapsapulan na ni Cecil, ngam nalpaskon a pinapanaw. Anyatan tinagbanbanagan ni Cecil. Ang mga nogrigrigat ta di na pa'y imay inala dagiti gamit na ditoy. Agpada kami nga tanga agrigrigat. Anya nga iti amok. Nana, no kunayo nga awampay si Mublat iti kwarto na. Mabalin kami kadi nga umyan ditay iti anak ko. Padasak ti agpasyar, barang makitak ni Cecil. Adda ka di pagbayad mo. Awan, Nana. Pangaasim ta umanugot ka kuma. Tapno mapakawan ti basol ta. Padasak abiruken ni Cecil. Saan ka nagkamali anang ipamaniharkan ka iti hotel? Agyaman akmat. Tapinatgam tikid daw ko amang ibaba iti bayad dagiti parokyano. Tapno ado ti umay ag-check-in. Mayat nga agpaiso ti strategy. Kunak no malugi ak, no ibabata ti presyo. Ang saan mat gayam? Iti kangina dagiti gagatangan ita. Agsapul dagiti tattao iti nalaklaka. Tapno makatipid da. Uray gimastos tayo para iti advertisement. Masubot matlaan. Tamay pakaam mo kadagiti tattao ti business tayo. Mamati akon kan ka. Business-minded kagayam. Amom ti mangi remedyo. Tapno dumuras ti iman manihar mo. Saan ko ang maaramid dagitoy? No di nakinikan iti gundaway. Agsipod tadakal ti panagtalikokan ka. Sanak matana pa ay. Adu itan ti parokyano tayo. Awanan ti parikot mo, bro. Masapul nga agmulta ka itinangina. Anya? Apay apagmultain nak itinangina. Addan plain take it ni darling mo a Monica. Ha? Agabrod ka din? Nagsayaten? Oy, saan kon a darling day dyan? Tinulungak anang i-process iti papilis na inaramid ko para kan ka. Dakkel nga utang ko anay bag-anakan mo dayta, bro. Anya ti kahit mga ibayad ko. Uray anya ti kidawam, ited ko. Ah? Si kamot, bro. Mangrabraba ka klaeng. Kasta ti kapatag mo kanyak, kas gayem. Amom ka di? Nalpasan ti may sapay a branch tayo. Ha? Kaano amay lokat? O madanin. Kat sika ti dutukak amang imanihar iti dayjay. Siyak. Agbalinak maten a branch manager. Pangasim matan na Cecil. Song bata mo ti idardarirag ko nga ayat. Jack ilibak. Adamat panagayat ko kan ka. Gapo ka ni Monica. Saan ka sinong batan? Song bata nak nga roden. Awan matan ni Monica. Saan ka narigat ngayatan, Dennis? Adaamin kan ka ti ar-ara paapan ti maysa a babae. Kayat ka di asawan dayta, asong batan nakon. Uwan, Dennis. Idi pa'y lang. Adan panagayat ko kan ka. Ngam ti amok kat sa anak amay karikan ka. Apay ko maasaan ka maikari. Napudnuakan ka. Saan ko akitaan ti anyaman ang napalabas mo? Thank you, my love. Gapo iti dayta nga imbagam. Ad-adda nga ayatan ka. Thank you, my love. Sakbay nga kalay sata. Ipagnata ti papeles para iti adopsyon ti anak mo. Saan ko nga ipaampun ti anak ko, Dennis? Kasapulan ti adoption paper. Tapno ti apelyedok ti aramatan ti ubing. Siyak ti agbalin nga ama ti ubing. Thank you, my love. Awan pa'y tinakitak anasingpat alalaki. No di siksi ka. Thank you, my love. Iti day tang imbagam. Ada ko mamay sakit dawakan ka, my love. Ibagam laang, my love. Si dada anak amang ipaay.
Nulaket takabailag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas na pauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas na pauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Thank you, my love, iti daytang imbagam. Ada ko may sakit daw kan ka, my love. Ibagam lang, my love. Si dada anak amang ipaay, nulaket takabailag. Kaya't ko kumamapantanto agpasya rin dya balay mi. Ariglado, my love. Kaano ti kayat mong ipapanta? Kaano ka di nga dawayam? Urayan niya nga oras akayat mo, my love. Thank you, my love. Sanak nga agbabawi ang nagayat kan ka. Sikat ti inted ti apo asong ba't dagiti kararag ko. Bro, da kayo matgaya man ka ni Cecil. Wen bro, iti mabiit, tulagan min ti kalay sami. Itapay laeng, kablawan kan. Agyaman ak bro, nasarakak matlangan ti babae akap-kap nakak. Imbaglakit din, taintantan ko tinatulagan a panagkalay sami idi kuma kini Monica. Dap-dap paam ko mati babawim, no iso tinaikalay sam. Imbag ta simang bay ni Cecil iti biyag ko. Kat imbag, tapi manaw adagos ni Monica dito'y pagilian tayo. At ako maparikot mo no agrere. Sapay la kuma, tamakasarak iti Amerika iti kasukat ko iti puso na. Praktikal ti panagpampanunot ni Monica. Masigurado ka makasarak dayjay adagos. Sigurado dayta. Nang runa no iso ti agaram, akas iti inarabin ng kanyak. Bakait, mapangkamanin ijay syudad. Ingkagdamag kinidurot siya, no napan ijay ni Cecil. Ala, mapanak intod bigat. Barang na isarong ijay ti anak ta, kan ti apo ko ta. Wala, ang mga no napan na inala dagiti alikaman nga imbati na ijay. Nalabos mo't dayjay a Dorothea. Ipaibati na ti alikaman, ti papanawon na a border na. Talaga akasta dagiti daduma ni Gusyantay. Di da kaya ti malugay. Ay, italaang ama ka Ameris talakay. Ngam, sapay ko mataagawid dito'y ni Cecil. Saan ka di pa'y ngayon may ti anak ko dito'y kan ti anak na, Dorothea? Si kamat gayam kaka. Di na pa'y matimay inala dagiti gamit na. Awan ka di damag mo kankwana. Awan mo at apay ngamin alinaksidyo ti anak yo. Itatawanan sayo birukan. Dakdakkel ti basol tinangiruruman kankwana. Ha? Dakkel ti basol tinangiruruman kunam? Katuhan, no saan napasama kankwana ti kasjay? Adayo alinaksid me. Kasta ka di. Awan mo't siguro tidakas napasama kankwana. Nakadandanunam apasat ti syudad. Tilanap na panak nana. Nagpaspasara ka, ngam awan mo't tinakitak. Tila nagdamdamagak, ngam awan mo't makaibaga no nakita da ni Cecil. Kas kalagbirbiro kiti dagom iti karuutan. Kasano ang mabiro kam ti tao adi mo matam mo no sa dino tinapanan na.
Agbabawi ak anang iruruman kan kuana. Ay, imay gayam ti inana itayawan ka. Agdamdamag no naisarong ditoy. Kasta ka din, Ana? Kaslamat nga may naglamlamang. Diyak mat makita pulos. Saan kayo la siguro nga agrana? Iso ako nam, asaan mo ang makita? Kaano kami nga tangagkita ka ni Cecil? Apay paylaang atarigagayam ti panagkita yo. Ideag karo ba kayo iti silid? Di mo pagan ano. Impamuspos ang pay... Pagbabawyak dagi dyan na pasamak, Nana. Duwataan ang iruruman kan kuana. Ti babae nga agbalasiw iti kalsada. At dapay uba na nga ubing. Imbag ta saan anapartas ti panagpataray ko iti kotsek. Kasla ni Rose dayjay. Isardan ko iti igid ti kotsek. Kasaritak man. Rose! Sika ka di dayta? Ha? Cecil? Si kakadi? Apay amagmag na ka dito'y kalsada. Kan apay nga ubam ti ubing. Nagkutong kan. Kanayon kami nga agsakit nga agina. Imayak dito'y syudad. Tasapsapulan ka. Taapay asapsapulan nak. Anya aga po. Amom ka di asapsapulan da ka dagiti dadakkel mo. Ha? Agpaiso ka di? Umanag kayo iti kotsek. Ado ti pagsaritaan ta ije dagus ko. Dito'y tidagus mo, Cecil? Wen, kondominium ti kaayan-ayat ko. Imbag man. Anya ka di ti trabaho? Ta, dekotse ka pa yan. Manager iti hotel ni Dennis a kaayan-ayat ko. Anya? Ay, bak nang gayam ti kaayan-ayat mo. Ayan ti anak mo. Ada siguro iti silad ti yaya na. No daddo makitalaan ti yaya na ije silad na. Diyak laing pagarup. Abak nang kamot gayaman. Baro ka di pa ti kaayan-ayat mo ako nam? Baro pa'y. Plano min ngagkalay sa iti mabiit. Agawid kami pa ija lugar tayo. Adulakit di ti mas daaw no agawid ka nakakotse. Nabayag mata na jak nagaw-awid. Gaputa kabutan ko dagiti dadakkel ko. At dapat gayang bisita, my love. Iso ni Rose, love. Kalugarak. Imay dito'y syudad tabirbirukan na kano. Anya? Mapukpukaw ka kadi. Iso asap-sapulan na kaakunam. Narabak mat gayam ti kayan-ayat mo, Cecil. Manong, kunamlatan kanya kaading ko. Apay asap-sapulam ni Cecil. Kaya't ko atulungan dagiti dadakkel na amang sapsapul kan kuana, Manong. Mang sapsapul. Di mat kagurada ni Cecil? Iti kaunday ti panawan. Naripatan dan ti gurada ka ni Cecil, Manong. Kasta ka di? Love, mapantayon ije lugar yo. Ita ka din, love. Nabayagan na sana ka nagaw-awid. Gumatangak pa'y kumaiti isang pet ko. Okay, awagak lang tigayam ko. I-online mo dagiti kayat mo nga umay da itulod dito kondo. Sige, panawan kayo pa ya. At dapay awagak. Nagswerte kan? Nagsingpot kan? Nagtaerte agbalit ng asawam? Panagkunak kat kinaasyanak ni Apo Diyos. Kasano ti panagkitayo ka ni Dennis? Idi pinagtalaw nak ni Nana Dorocha. Agtudo idin. Naglinong kami iti anak ko iti sirok ti kayo. Sirok ti kayo? Kat, anya ti si Maro na napasamak? Limabas ti lugan ni Dennis. Nakita nak ngagsangsangit. Pinaunag nak iti kotse na. Intulod nak dito'y kondo sa Pimanaw. Nagtalag adagos kan ka? Tapimanaw adagos? Wan nga rod. Mamatiak iti kunada at itaw amay lidlid eh. Diyos ti mang tagibi. Kasta tinapasamak kanya, Rose. Ay na, berberukan na kaninanang mo. Ngam adda kamat gayam iti daytoy akondo. Hello,
Sino da ito eh? Hello, Dennis. Ni Monica dahitoy. Kumusta kan? Nasayat lata. Kaya't kung ay pakaam mo, nga engaged sa kon. Uy, kablawan ka, Monica. Sapay ko ma, tanaragsak ka dita Amerika. Kasta kumamot kan ka, Dennis. Agyaman nakti mawag ka. Pakawanan na ko ma, no nasaktak tiriknam. Naka-Amerisak, Dennis. Sana rong bang tinararamid kumatkan ka. Agyaman naktawan ti sakit tinakam mo kanyak. Good luck kan ka, Dennis. Kastamat kan ka, Monica. Anya ka di dagita kinarton nga imay da in-deliver dito condominium. Groceries dagita. In order ni Dennis. Iyawid ko kano'y dya lugar tayo. Imbag man. Nagsing pa ta talaga. Ay, kaano ak nga tamo ta makasarak iti kasta. Saan kumat nga inarapaap? Ngam, impaay ni Apo Diyos kanyak daytoy anapintas agasat. Naggasat ka talaga. Uray disgrasyada ka, ngam nakasarak ka iti nasingpat nga agbalin nga amana. Amo ngamin ni Apo, asaan ko anagayatan tinapasamak kanyak. Ha? No dinak pinagtalaw ni Nana Dorocha. Mabalin adinak nakita ni Dennis iti sirok ti kayo. Kasla na igagara dagiti pasamak. Ha? Ay, wala niya. Ada pagsaya atan, ti panang papanaw na kanyak. No di na ka pinapanaw, di na kamot ko man nakita ni Manong Dennis. Apay akas to'y ti marignak. Kasla da saan ko ang maawatan. Anya ti kunam, asaan mo ang maawatan na rignam? Imposible mo't dayta. Malagip ko ngamin ni Cecil. Ay, kaano nga ta makita tayo ni Cecil? Kaano nga ta makalagip nga gawid? Iso siguro akas to'y ti marignak. Iliw ko siguro kan ko, ana. Kanayon mo nga minapampanunutin, iso akas ta ti marikrik nam. Pati pan naturog ka. Kasla iso ti agparang kadagiti parparmatak. Intun kuan, nabagtit ka ni ti kastangar aramidam. Dandanita yun iti lugar tayo. Magagaranak paikit din. Kumusta nga tamat ti pamilyak? Kas iti sigod, ngam saan akas idi akagurada ka. Binirok da ka pa'y nga rod. Iso anapanak mat iti syudad, tapno birukan ka mat. Matungpal ko matlangan tin karik kadatatang kananang at umulong ak amang paadal kadagiti kakabsat ko. Impagpaykan ka, tanagbaligi ka iti biyag, ngam siyak. Dumawatakman kan ka iti pamakawan, Cecil. Pamakawan? Anya ka di ti basol mo kanya? Saan na ka nagbalin anasayaat kan ka iti kalabas? Nalipata kon ti amin anapasamak iti kalabas. Inikkanak ni Apo iti nasaya at agasat. Iso jak agimula iti anyaman asakit tinakam. Mamati ak at tinarabay na ka ti Diyos. Tanadalos ti panagpuspusong. Nay, damot sumungad alugan. Sino nga tati akin lugan iti dayta? Ang mga no kandidato nga umay mangipakaam mo nga ibutos tayo. Kanayon mait nga ado ti kandidato nga umay ditoy. No dandan iti butos, ado ti umay. Ngam inton malpas ti butos, awanan ti umay. Tila sasawom mait. Ang mga nuad na makangagkan ka. Daks ayat imbagak. Imbagak lang matipudnaw. Ay, naisam da amin. Ngam inton malpas ti butos, sanayin. Sa bagay, angam saan nga amin. Adalat tamot na sayaat. Nay, aday tantilugan. Sumardeng sama dito'y bataw. Tata, Nana, ada sa nga iliyo. Umasadag kayo dito eh. Sa nga ini ko nambasang. Sino ti sa nga ilim eh? Tatang! Nanang! Kailiw kayo una! Cecil!
Si kadayta? Sika ka ding agpaisaw, anak. Wan, tang, nang, siyak da ito'y. Arakupan kayo man ato. Isumat ni Dennis. Kayan ayat ko. Kan uban na ti anak ko. Agmano kada kayo, tang, nang. Ay na, ay, kasyan nakakuman ni Apo Diyos, Barok. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Intayon di tabalay, tang, nang. Apaya dito'y tayo kalsada. Ay, Ay, huwan nga agpaiso. Umay kayo, dumanon tayo di tabalay. pasensya am ti balay may Barok. Saan kami ngamin anabak nang? Sana day ta tinapatig kanyak, nanang. Imay kami. Takayat ko nga ibaga kada kayo, nga ay ayatek unay ti anak yo. Kat kidawan mi ti pamalubos yo nga agkalaysa kamin. Sika, Cecil. Kaya't mo ka di ti paikalay sa kinkwana? Wentang, ngam tong palag tinagtulagan tayo at ulungak dagiti kakabsat ko ama kaadal. Maaramid mo ka de, kat addanton asawam anak. Naibaga ni Cecil kanyak ti may papan iti dayta, nanang. Awan parikot kanyak. Thank you, my love. Itikin naman nakaawat mo. Thank you, met my love. Tasimang bay ka iti biyag ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, te seryetayo italawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.